Já, Pétur, erfitt tap á útivelli á móti Grindavík, á móti sterku liði varnarlega. Hvað var svona að klikka í sókninni í dag? Í dag? Við hittum ekki þeir hittu svo brjálæðingar. Við tókum samt eftir tíu fleiri skotendur þeir. En við bara vorum ekki að hitta. Og þeir svo taka sókna frá okkur og mjólka klukkuna vel. Og við vorum að reyna að sækja á körfuna og þau fengum ekki mikið að villum. Þannig að þetta var bara svolítið erfiður leikur. Þeir góðir vörn. Já, hvernig var eitthvað svona að líða í sókninni eftir að Average kom aftur frá tveggja leikja fjarveru? Það er bara breytt svona kannski svolítið flæðinu í sókninni sko, en það er eitthvað sem að hafðist, hann er hlutið að þessu og er kannski ekki búin að vera mikið með okkur núna upp á síkastið hann verður náttúrulega með okkur vonandi þessum eftir er og hérna, þá þurfum við náttúrulega að fínpúsa það og svo það náttúrulega fínpúsa bara margar hluti sérstaklega sem að tafla ekki en það er margt ágætt í þessu en það er satt margt sem að tala. Já. Næsti leikur er heima á móti Þóri Þorlákshöfn. Hverja verða áhersluna þar? Ætlið að reyna að keyra upp hraðan á móti Þóri eða hvað ætlið að reyna að gera? Það er það sem við erum að reyna að gera sko, við breytum því ekkert sko og hérna en þetta lítur náttúrulega illa út ef maður hittir ekki og svo lítur þetta líka út ef að hérna, hitlið hittir úr brjálæðislega en það koma svona leikir sem að hitlið hittir og við hittum ekki en það koma vonandi leikir þar sem við hittum eitthvað og hinlið hitt ekki vonandi að það verði næsti leikur það er náttúrulega Íslandsmeistarar næsta leikur þannig að það verður þetta Já, takk.